Rikmar, ako ni kawat dong Rikmar, oh. Imo manok, ako andong Rikmar. Melon. Unsa man ka dong Rikmar na manok man imong wa, delikado man ang manok dong Rikmar, dagan man nagpusil ang tagiana dong Rikmar kay mahiniktan pa man. Ako melon dong Rikmar. Dong Rikmar, dali na dong Rikmar. Unsa man ka dong Rikmar oy? Na ako'y melon oh. Gusto ka ni dong Rikmar? Na oh, melon oh. Oh, melon. Oh. Oh. Ikawat na ko dong Rikmar dong. Sa makadungan nagsabot man ta nakawato na to ning melon. Dong Rikmar, oh. Dong Rikmar, manok ra man na imuha. Ako ang melon ako nikawat na oh. Nako ka dong Rikmar oh. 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 Sa makadong Rikmar oy Rikmar. Na oh, pangawat og melon dong Rikmar. Kakakawat. Wa kay melon nakawaton dia sa inyo dong Rikmar. Dire okay. Presko kay dong Rikmar oh. Oh. Kita ninyo oh. Ana.